Kardong pini birta pangjang along pen nilisami iraniti mumpi. Tangti pinya birta pangjang arjui tha. Dong muka karong supi ward number 5 arong amikar tenzing tiso lapen basa pi phang chupia tuma sopo aklengsi dhanjit tiso hien pen kabor I ponateng pen. Dong muka karong supi long kamperon auditorium hall adungalong boji polo fitness gym center ingkupi pongsi ar niwang okpran kachelama tuma phan birta kimewan ponpusi nere tuma pirang ke pen birta nang polipong. Labangso Voji Polo Fitness Gym Sahem Ingkupon Piaprang Arnam Arnia Tumapang Ardom Ardipongsi Manpeng Alhiaman Pen Baliram Tiso Lapen Dokmoka PWD Executive Engineer Bodon Tiso Lapen Robinson Crow Anfarta Voji Polo Fitness Gym Abitung Atum Ahin Pen Ingkupon Kardom ini nalik tumkhana pachini pon sila bangke ladak dong muka kahit siya dung masitolo lalo pi natham ponjalam the bangala pulo birta ke be isi dong muka kalong kewan mate nalik tum arnivang okpran kachelang lapen ke nangli fitness aphan ladak ki joy ke pen litum ladak dong muka ri solo dong muka ward number 5 pen angli dhomjit tisolang li kapor pen alang li ladak gym stame bini pen kangpu aja mek hade bonno la sila bangso kangpu pon ili tum ka singhon dok muka PWD executive engineer sar bodon kusu sardo alang li pen le la bangso alang the pen bangsa Kardom ahok lo tum pini ke ta ke me ate arni ke me dok muka sonson ataw na long panarni ke ding benta mesin na gym mante yokran mante fitness apan dok muka ara tumbang aning hang o botis kami laksana par sai lapaan investment pen lapaan pathedung equipments pachok thai lapaan fully equipped lapasana gym mangke kapaman jeng lang take nili kasuko onjit kiso alang i not computer engineer alang li kabor ipensi alang amithang ta aning hang pik alang lapaan aning ke hang penajonya si son gym itum dong ka taon long si nambi koklo asi kato kobe dong muka angkang kato kobe ara katum da fitness kati maintain mante aofran mante arjang tang pen kido kedam labangso kitek di ki unji labangso abar sai ke nambi pitan lo labangke alang kan onjit kiso kan jero bengi asi itu marjulong lo bande teglong lo ipu sonson tahun mande guati tahun sonson ke lakson ani dingkrui pen ajak dingkrui pen tame bangke gym lakson do mesen gym tame lakson itu mau tahun lo mande lapan penting tu adim kali lapan komersial lapan viable o kali pasti tame konjit aning kihan ating alang di kapoi kapacun bangke mesen alam robek nanti aduh kita dak benefited ko sarborado alang li dhonjit tiso alang li sarborado alang li pen alang lalu nang li suko agensi la bangso dong muka ka warlong lepuson gym di pon so putak nang de dhonjit sarborado ini suko agensi dhonjit tiso alang hang pik lawane support dia oh sini ni nama sahaja kampukan ante kita kami pakai sini dalam pakainya pan so angka puasa ba dalam ya sendiri sore sedang itu cetan serai long sekitar long kan 24 November
dok muka ratot kali putri karya long rata kado kobita yong si ning hang kulon ke daga coba dia pun panang lang di pa dan jima long lai hui kita sepanjang si daga bo iji ning hang kulon ke lang kami semua cuma dulu dan anjik iso lang ni pancuro lo dito dok muka angkang long lason alang ning ke hang pen labang sa fitness anu tinda donang hi puke matha pen alang li bang sa gym kang pu alang ni pancuro parlo ahok lo nilito mason non chokamara tum lusuni ta menil tum office along kam claim po thang exercise ka vi pen ajok nilitum anu tinda me labang so diabetes sakisro ta ho mane ke high pressure ta ho lason ke photum dopik lo athe li tu lason fitness lason li tu malong awar sai ka ria jo kasi pini ke li tu malong dolo las pen nili ning karong pen pini dal bangso kang puani masin nili ke join kang fit lo athe fitness ka ria jok si methang ta me kapre ka kisur dokok ditilo kasi alang li phanak dom chorok parpik an lo labang so alang initiative ke pen labang so gym an hormuason ta dopik lo jo dak elitum angkang dipu pen dak parukhwa angkang long an ke la gym mangbong ke la ta siak ke henai lo sini le thek kon long lo la si ningarong pal lo labang so kambu pen lo la si alang litum pen lam thian pon gan pen isi pachini pon buji polo lagi si alang litum pen kepang dak pon alang litum labdang so buji polo no bangke alang litum latak only la gym jot kali aka prek pen sambe alang litum kat pipindeng sumpot pen sambe cek la hala so buji polo long pen humri dam lo tang alang litum sambe online pen sambe alang litum pipon jit wa alang litum pen ang pachini pon lo la sia uthot la pindeng sumpot jot kali alang litum non ke bang bom taralang solong punoy umrang solong punoy 10 hour sa istamya alang litum mahen pen pipon jik pusi alang litum pen pachini pono la sini litum kat mis pen istamya alang litum mati maphan uji podo ti maphan hirjumi ipajir pono kardo Komat niya bang kwa bang trijong si amen tit hapon ja phan ning thang pulote admission fees lage 1,500 la pen monthly fees lage 1,000 pen si charlie pon hour sa la pen halapu gym ke thana bang pu la pe inrojit teron pen si khan pon ko puti